Dvni tá lúnshìlv́m gvray mòngkà Màtí lèga 18 tot 22 cì kèní 27 cì hø. Angmaq nø Galili gùrwang svng vtv́ng nø kvmá mì kvt Yesuí angmaq svng v̄lò we nø, vsvng angcè pè ngà nø vsvng wur taq tèlelv́m èwv̀nge. Angmaqí èshvt bø nø vshø̀m ni wani taq ngà vrá zun lunge wae. Wervt ang coqcv́nrì nø vtv́ngshaq rvrá mì. Angmaq nø Kapenu mvrìng svng tuq ráì kvt, nvngø̀m tùngnung dvpvt rvkur gv̀msùng rvkurò rì Pita yv́ng svng di ráì nø, namaq shvra pè nø nvngø̀m tùngnung gv̀ng mvzv́ngò ma wa rvtnòe. Angí zv́nge a lòe. Wekvt Piter nø chø̀m svng gùng lúng nì ke Yesu vzv̀ng tv́nshì nø ang svng, Simona, nàí kadø dèdvmòe. Rvgaq tø̀m koqkv́mrìí gv̀ng rvkurò we nø kagǿ maq kèní rvkuròe ma, angcèrì taqkèní í ma, mvíni dvgárì kèní í ma a lòe. Angí dvgárì kèní íe a lò weò, Yesuí rá ang svng, wedø í kvt nø angcèrì nø pèjøng cèrì í rvtnø gv̀ng zí mvrà we íe a lòe. Wedø ínìgø gv̀ng tǿshúrì vtøprà la mví dø tìnúng svng èdiv̄m nø, ngà bòm tiqlùng dèshvng ngà mò, nv̀mlat èlún bǿò go ang nònggøp èáò kvt, shéke gv̀msùng tiqgø̀m èyv̀ng bǿòe. Wegø̀m èlv́ngò nø, ní lvngà dvpvt angmaq svng èzí bǿò a lòe. Mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng gvray èlaq èshvmvtnøng.